レッスン19の、ブラブラしたことがありますを始めましょう。On va commencer de leçon 19. Cette fois, on va apprendre ブラブラしたことがあります。では始めましょう。広島へ行きます。広島へ行きました。広島へ行ったことがあります。広島へ行ったことがあります。富士山に登りました。富士山に登ったことがあります。広島へ行きました。広島へ行ったことがあります。On est déjà allé à Hiroshima. 富士山に登ったことがあります。On a déjà monté au mont Fuji. では説明します。J'explique un peu plus. ブラブラしたことがあります。ブラブラことがあります。Ça c'est deux. On va mettre de décrire les phrases. Si j'ai traduit de séparément, koto, ça c'est des choses. ブラブラがあります。Il y en a. Donc, ブラブラことがあります。C'est-à-dire, il y a des choses, ce qu'on a fait. Déjà fait, on a déjà fait. Parce que on a mis le verbe avant de phrase, ça c'est, on utilise de ta forme. Donc, 行きました, on change ta forme. Et si vous n'allez pas bien mémoriser, il faut que vous allez mettre d'abord tes formes, ite, et ensuite ta forme, vous allez effacer, enlever de te, et donc ita. Donc, on va mettre d'avant ni, hon, et ita ことがあります。日本へ行ったことがあります。On a déjà y allé au Japon. Et ce forme, chez japonais, on utilise souvent. Moi aussi, j'utilise souvent aussi. Et donc, c'est pas naturel, un petit peu difficile par rapport à l'habitude de l'autre forme. Si vous allez bien pratiquer, utiliser celui-là, ce sera mieux que les phrases normales. どこ日本へ行ったことがあります。par exemple, スキーをしました。スキーをしました。C'est-à-dire, j'ai fait déjà au ski. Mais je veux dire déjà, il y en a déjà. Faire du ski. Et pour mettre un peu plus forcé, celui-là, on utilise ことがあります。スキーをしたことがあります。Par contre, quand vous avez posé des questions, il faut que vous allez faire attention plus parce que c'est pas la même chose que avant. ことがあります。Bien sûr, on va mettre, mais quel verbe on a déjà utilisé avant. Sinon, on peut pas mettre de interrogatif n'importe quoi. Par exemple, première chose, ça c'est on est allé où. Donc, celui-là, どこへ行ったことがありますか? Il
il y en a déjà, vous allez aller où? スキーをしました。スキーをしたことがあります。donc ça c'est 何をしたことがありますか？何をしたことがありますか？ il faut que vous allez bien réfléchir quelle question vous allez vous poser、じゃあ練習しましょう。相撲を見ました。相撲を見たことがあります。相撲を見たことがあります。お酒を飲んだことがあります。お酒を飲んだことがあります。スキーをしたことがあります。寿司を食べたことがあります。寿司を食べたことがあります。天ぷらを食べたことがあります。日本料理で何を食べたことがありますか？何を食べたことがありますか？寿司を食べたことがあります。天ぷらを食べたことがあります。ラーメンを食べたことがあります。カレーを食べたことがあります。カレーを食べたことがあります。お酒を飲んだことがあります。焼き鳥を食べたことがあります。Par contre, si vous n'avez pas, par exemple, お酒を飲んだことがありません。お酒を飲んだことがありません。焼き鳥を食べたことがありません。Bien sûr, on peut utiliser aussi. 豆腐を食べたことがありますか？はい、食べたことがあります。納豆を食べたことがありますか？いいえ、食べたことがありません。そばを食べたことがありますか？はい、食べたことがあります。おにぎりを食べたことがありますか？いいえ、食べたことがありません。相撲をしたことがありますか？いいえ、したことがありません。相撲を見たことがありますか？はい、見たことがあります。柔道をしたことがありますか？いいえ、したことがありません。柔道を見たことがありますか？はい、柔道を見たことがあります。生け花をしたことがあります。お茶をしたことがあります。茶道をしたことがあります。ディズニーランドへ行ったことがあります。京都へ行ったことがあります。パチンコをしたことがあります。カラオケをしたことがあります。富士山に登ったことがあります。エレベーターで登ったことがあります。エレベーターで登ったことがあります。東京タワーですね。東京タワーにエレベーターで登ったことがあります。温泉いいですね。温泉に入ったことがあります。温泉に入ったことがあります。旅館です。旅館です。旅館に泊まったことがあります。
旅館に泊まったことがあります。富士山に登ったことがありますか？ Vous avez déjà monté le Mont Fuji? はい、先月、登りました。déjà monté。どうでしたか？とても楽しかったですが、大変でした。C'était très amusant, mais c'était dur。歌舞伎を見たことがありますか？はい、見たことがあります。先月見ました。どうでしたか？とても面白かったです。が、少し難しかったです。すき焼きを食べたことがありますか？はい、食べたことがあります。先月食べました。どうでしたか？とても美味しかったです。そして少し甘かったです。甘かったです。C'était sucré un peu。はい、では何回も練習してください。頑張ってください。